Domo ni veivakamarautaki ama vei Jio Vetaukula kei iratou na matailoilo totoka, na malumu ni tobu kei na ivaukura. Da sa rogoca vakavinaka oya, na ilavo ni Aussie, ilavo mosimosi. Au vakaraitaka tiko vei kemuni na veiwekani lomani ena yakavi vinaka nikua. Ni rau na mai noda vulagi tiko e rua na italatala. Ia, sa mani vakaraitaka mai vei au turaga Yanu, sega, sa na dua ga na turaga na italatala. O ni sa raici ira sara tiko ga mai, au vaka vei au era draiva toka na gauna oqo. Turaga na italatala Moape Sikanisucu. E vakaraitaki ga mai ni ra talatala tiko ni tabacakacaka o Griffith, oya mai New South Wales, mai Australia. Kevaka e donu na noqu vakaraica toka na gauna mai Australia na gauna oqo, mai vei iratou turaga na italatala sa sivi toka na 12, ena 12 tale beka ga na miniti ena sigalevu tiko ni siga Vakarauwai. Ena vuku ni vuvale levu ni Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua, turaga na italatala, keimami sa vakabula tu yani vei kemuni, keimami vakavinavinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna mo ni na mai talanoataka oya na nomuni teivaki lotu tiko vei ira na noda era gole tiko yani vakacakacaka. Au kila sa levu tale ga na noda ena vanua lomani o Viti era tu na veisitei taucoko sara qori, mai Australia. Sega tale ga ni o kemuni na kena isevu, au vakaraitaka tiko yani vei kemuni na veiwekani lomani, rua na italatala kau kila mai na neitou valenilotu mai Kinoya, rau a lai veiqaravi yani kina, rau a veiqaravi tale ga vei ira na abo mai Australia. Dua sa vakacegu na vica na yabaki sa oti, na italatala Niumaia mai Rara. Dua tale se bula vinaka sara tiko ga na gauna oqo, vakaitikotiko mai Lakena mai Nausori, neitou italatala qase mai Kinoya, ena dua na gauna na italatala qase Serupepeli Beraki mai Naivisara mai Rewa. Oqo o ira se liu yani ena vuku ni veiqaravi ena vanua levu Australia kei na vuqa tale. Au sega ni se kila na yacadra. Ia, au vakavinavinaka ni ra sa lai tomana tale tiko o ira na noda tamata qaqa ni Kalou na veiqaravi oqo me yacova sara tiko ga mai na siga vinaka nikua. Dua vei ira talatala Moape Siganisucu, noda vulagi tiko, e talatala qase tiko ni tabacakacaka o Griffith, oya mai New South Wales mai Australia. Au sa vakaraitaka keimami sa kidavaki kemuni ena yakavi vinaka nikua ena Radio Bula Duavata. Me vaka ga ni na kena ivakarau, turaga na italatala, rawa mada ga ni o ni na vakamacalataki kemuni mada, matanitu levu na vaqo, talatala Moape Siganisucu, e turaga beka ni vei, e vasu i vei, kei na veika lalai me baleti kemuni. Oti ya ni sa na qai tomana yani na nodaru veitalanoa ena vuku ni veiqaravi vinaka ni sa vakayacora tiko mai Griffith kei na veivanua tale eso ena gauna oqo. Ni bula talatala. Ni sa bula vinaka. Sa rogo vinaka tu beka yani? Rogo vinaka sara tu ga, keimami sa rogoci kemuni sara tu ga ena gauna oqo. E sa. Na taumada na vakavinavinaka levu na Kalou ena siga levu nikua. Ena vuku ni kena rawa ni bau vakatarai tu me da sema yani ena sala ni kakaburaki qo. Au na yacaqu o Moape Temo Siganisucu vinaka. Au cavutu mai na yanuyanu ko Moala, ena koro ko Maloku. Au sa vakaitikotiko tudei ke Australia, ka au lako mai vata kei na noqu vuvale, e rua tiko na noqu gone yalewa. Au vakawati tale ga ki Moala, i Naroi, ena koro ko Naroi. Ena gauna oqo keitou vakaitikotiko i Griffith, ka keitou se lako mai na 13 na yabaki sa oti. Na veiqaravi a mai da lako ga mai na noda sasaga tu vakavuvale na vuku ni bula torocake. Ia, sa davo malua toka ga mai kina na lewa vuni ni Kalou me baleti keda. E sega tale ga ni da mai vakaweleweletaka na Kalou ena vanua oqo. A tomani tu ga mai na veiqaravi mai Viti, mai vakayacori toka i ke, da mai veiqaravi toka na loma ni lotu. Me yacova na gauna mai veiqaravi kina vakaivakatawa me ono na yabaki. Sa mani lako kina na kerekere ki Viti ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi vakaitalatala. Ena yabaki rua sa oti, sa mani keitou cavuti kina me keitou cavuti talatala vakatovolei tiko ena loma ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma. Ena taudaku kei Viti, keitou sa mai vakaitikotiko oqo e Australia, e vica tale na kena italatala. Se qai yabaki rua tiko qo na noqu veiqaravi vakaitalatala vakatovolei. Se lako tiko ga qo na veitarogi ki Viti. Ka au marautaka na ka e vakayacora na Kalou ena nona sa mai teivaki toka na bula oqo ena itikotiko oqo e Griffith. Vakalekaleka oya na veika e baleti au kei na noqu vuvale. Vinaka saka vakalevu na italatala Sekope, eda sa vakadeitaka tiko vei keda, piua moala sara tu ga na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, turaga ni Maloku, ra vakawati tale ga i Naroi, ni ra cavuta tiko mai, ra cavuta mai Maloku, vakanananu sara na noqu gauna ni veiqaravi na vuku ni taba ivola ni matanitu. Dodonu tu ni tou qase dau veiqaravi tu i kea turaga ni Maloku, Sekope Vakatovola. Au vakabauta ni drau na veiwekani vakavinaka sara beka ga kei na qase oya o Sekope ena gauna oqo. Ia, au sa vakaraitaka tiko, kemuni o ni se gole ena 13 na yabaki sa oti, o ni sa lai vakatawa ena ono na yabaki, o ni sa qai vakatovolei tiko ena loma ni rua na yabaki. Ia, na vanua sara ga o ni sa tekivu veiqaravi ga kina oya mai Griffith. Ni talanoataki Griffith mada vata kei ira na noda era tu mai kea. Rau dau rogoca ga noqu se tu mai Viti, o koya tiko mai Griffith, lai tau vuanikau na vanua o Griffith. Ni talanoataka mada vei keimami vakalekaleka kei na veika e yaco tu kina ni se bera ni daru tara yani na kena veiqaravi matailalai tale eso vei ira na noda. Na gauna, vinaka vakalevu na wekaqu, na gauna, na 13 na yabaki sa oti noqu yaco mai, mai raica na vanua ko Griffith e se rauta tiko ni 24,000 na lewe ni vanua. Ia. Nikua sa lewe levu sara. E vica na ka e kilai kina na vanua oqo. Mai na 100 na pasede na citrus fruits e export taka o Australia, e 80 na pasede e lako ena vanua oqo. Sa dina. Kei na, e tiko tale ga kina na yasayasa vakarivarina oqo ko e tiko kina ko Griffith. E so na loga ni raisi ka 20 na pasede ni export e lako yani kina. Ia, e dua na ka e kilai levu tu kina na vanua oqo na, oqo nodra itikotiko na kai Itali. Era kaya ni qo e nodra itikotiko tu na tikotiko liu ni mafia. Sa keimami mai bula maliwai ira tu. Ia, o ko Griffith e duatani tu na kena, na ka e kilai kina na kena igunugunu ni moli. E duatani sara. Kei na vanua tale ga oqo e tiko kina na vale ni toa levu duadua i Australia. Me yacova mai qo, na toa e supply taka tiko ko Griffith ki Australia taucoko, sa 2.5 na milioni na toa me vakamatei tiko na loma ni dua na macawa. Sa dina. Ia na, kei sa toso tale ga mai kina na veika, na veiyanuyanu na loma ni noda Pasifika, ko Atu Kuka, Samoa, Toga, kei Viti, sa lako mai qo Solomoni, Vanuatu. Sa levu sara tale ga vei ira na wekada na Idia. Ka sa tara tale ga yani na vanua vaka-Esia. Ko sa bini tu qo. Sa toso sara tiko vakatotolo na veivakatorocaketaki na vanua qo, ka koro lailai toka ga. E nikua, au vakabauta sa na via mai na 26,000 na lewe ni vanua. Nikua sa na via sivia sara. Ena itukutuku kei Griffith ka dua tale ga na vanua. Era dau lako ova mai o ira na noda dau qito, ra dau mai qito tu i ke. So na yaca kilai na noda vanua, rogoca ni ra mai tekivu i ke. Tua ko Noa Nadruku, o Niumai Korovata, Pio Kubuai, Noa Nayacakalou, Veniasi Tiritabua, ira na noda dau qito mai Viti. Joe Tora, era kilai na buturara ni qito mai Viti, era mai tauyavu tale ga na koro qo. Vinaka vakalevu. Na veika e baleti Griffith. Vinaka vakalevu sara, turaga na italatala, na yakavi ni veiqaravi edaidai, vakavinavinakataki tiko na veitokani, sivi na 5 na 21 na miniti. Ka sa, kevaka ni sa qai sema tiko mai na Radio Bula Duavata, da vakavinavinaka. E dua na tamata ni Kalou mai noda vulagi tiko. Talatala Moape Siganisucu, turaga ni Maloku, Moala, mai Lau, era veiqaravi tiko na, era italatala tiko ni tabacakacaka o Griffith, oya mai New South Wales e Australia. Ia, ni kevaka o ni na boroya mada dua na iyaloyalo, ia vakacaca o Griffith, sa da kila ga na vanua ni teitei, na veiqaravi, eda sa rogoca na moli kamikamica taudua mai Australia, ka 80 na pasede da rogoca ya, e tei sara tu ga mai Griffith, e. Ena gauna qo turaga na italatala, vakacaca mada o Griffith me yaco ena siti levu o Serene, e vica na aua na draiva me da qai yaco i kea, e yawa vinaka toka? E sivia tiko ni 600 na kilomita. 600 na kilomita. E rauta tiko ni 6 na aua. Na ciciva tiko na 110 na kilomita na loma ni 1 na aua. Na sa vakalevu ya, e bau yawa vinaka toka ya vaka ga mai San Francisco, mo gole yani LA na draiva ya, e 6 na aua, ya vaka tale ga kina mai Griffith me yaco ena downtown Sydney. Sa vinaka, au kila ni da sa na via kila vakalailai na vanua tiko kina o Griffith, kei na ka e kilai tani kina, na turaga na italatala, 13 na yabaki sa oti era vakaraitaka na census mai kea, 24,000 gauna qo sa lewe levu sara, me baleti ira ra gole tiko yani ena Pasifika, vakauasivi tiko ena vuku ni NAC program, sa ga da qai lelevu yani kina qo na noda turaga na italatala. Na nomuni qai gole yani na tabacakacaka o Griffith, sa qai lai tauyavu kina, se sa tauyavu toka mai? Ni talanoataka mada na nomuni tabacakacaka ni veiqaravi, ni se bera tale ni semata yani na veika taucoko sara, se na veivalenilotu tale eso sa sema mai na tabacakacaka levu qori. Vinaka, na itikotiko ni lotu e Griffith ka tikotiko ni lotu lailai toka ga. A se bera ni dua na tabacakacaka. Ka se bera tale tu ga, se era mai vakaduria tu vei ira na noda qase era a liu mai. Toso tiko na veitalanoa noqu mai sema tiko. Au via rogoca ni dua sara ga vei iratou ga noqu ta ka mai tauyavutaki kina toka a lotu qo. Sa dina. Era mai sema tu ena Uniting. Ka ra qai tekivuna o ira lala, o ira noda dauqito. Baleta ni sa vei, ni ra dauqito na Siga Tabu, e? Sa mani nanumi me ra sa dua, me ra sa tekivuna e dua na nodra gauna ni lotu vakai ira. Koya na itekitekivu ni lotu qo, e sa sivia tale tiko ga ni 20, vevei 22 tiko beka na yabaki na kena mai tauyavu tiko na lotu qo. Ka keimami qai mai sema tiko kina, keimami na gauna yaco mai kina na 13 yabaki sa oti, e vavakoso, baleta ni koro lailai toka ga, sega sara ni se levu kina na kawa iTaukei ra tu kina. E rauta toka ga ni 20 na ivavakoso, so na gauna e levu ni ra dau lako mai Viti ena cakacaka ena farm, so na gauna e lutu sara, e va tu ya na draki ni vanua oqo ko Griffith. Au neitou mai sema kina, au mai veiqaravi voli vakadaunisere. Oti, a toso tiko na yabaki, sa toso tale tiko ga, levu tale, levu na veitosoyaki me vaka ni vanua tu gona ni cakacaka ko Australia. E levu ra veitosoyaki ki na vanua era kunea kina na isau vinaka cake. Baleta ni ko Griffith e tiko mai na country. Sa 6 ga na aua mai na city, sa viavia kilai sara toka ga vanua e davo toka ko na ko Griffith. Sa viavia ko veiraiyaki, loga kaco wale ga ko raica, loga vaini, loga moli. Vinaka sara vakalevu, turaga na italatala, na nomuni veivakararamataki tiko vei keimami. Sa vinaka. Na utu tiko ni veitalanoa oya na yakavi vinaka nikua na kena volai toka mai vei au. Oya na nomuni veiqaravi ena vukudra na sa gole tiko yani ena scheme ni matanitu na NAC. Ena vanua daru sa na lai dabe kina, daru sa cakava vinaka sara ga mai na groundwork, se sa daru talanoataki Griffith mai vakavinaka me yacova na nomuni sa veiqaravi toka kina ena gauna oqo. Ia, mai Griffith, kei na nomuni sa, na tei lotu ni sa vakayacora tiko vei ira na noda ena veitauni tale eso. Se au rogoca tiko ni so na tauni era voleka toka i keri, ko ra sa lai levu tale tiko ga kina gone ni Viti, ko na vanua oya o ni sa veiqaravi tale tiko ga ni kena, ni talanoa mada vei keimami. E sa vinaka vakalevu sara na, o Griffith, ena gauna oqo na tabacakacaka ko Griffith e sa ciwa na itikotiko. Sa raica? Ka ra sa duri tiko kina na nodatou lotu ga mai Viti, na lotu Wesele. Ia, ena vica na yabaki sa oti, e se bera ni dua na tabacakacaka ka imatai ni tikotiko ni lotu e mai duri i ke, na itikotiko mai Juni. Ko Juni e rauta toka ni rua na aua mai Griffith, ia. A se dua voli ga kina na neitou itama, na neitou, na italatala ena vanua qo, me tekivu mai Canberra. Ka rua tiko ga kina na lotu Wesele e sema tiko ki Viti ena gauna ya. Na tabacakacaka ko Canberra ka kena italatala tiko o na talatala Pauliasi Tabulutu. Au se cakacaka veiqaravi tiko na vakaivakatawa na gauna ya. Ko koya ka tekivu na cakacaka ni tei soqosoqo lotu ena rua na itikotiko mai Juni kei Wagga Wagga. Sa dina. Ena vuku ni veiqaravi levu sa qarava tiko, ka sa mani lako kina na neitou na kerekere ki Viti, se rawa ni keimami sa interview yani se veitarogi. O keimami, keimami sa veiqaravi tiko na vanua oqo, me rawa ni keimami veivuke na cakacaka vakaitalatala. Baleta ena kena sagai tiko, ena nodra nanumi tiko gona ni sa soro tiko ga mai na noda, na lewe ni vanua mai Viti, mai kina scheme qo na PALM scheme, e? Ni oti mai na rua na itikotiko ya, au sa gauna au sa cavuti kina meu talatala. Au sa qai tei vakaisoqosoqo lotu tale kei na veitikotiko tale eso, ka me vaka ni kila ni koya sa ciwa tiko. Tarai ko Hillston, ko Hillston e voleka duadua toka mai Griffith, e 125 na kilomita. Sa qai ko Dubbo, ko Dubbo e yawa, ena loma ni tabacakacaka ko Griffith, ko Dubbo e yawa duadua tiko. Ia ko Hillston e voleka, ka kilai ena kena era tiko kina na noda gone, era cakacaka tiko ena vale ni pateta, e dua vei ira na vale ni pateta levu i Australia. Sa dina. Oti sa, ia, se bera ya, e levu tale na veisiko. Na gauna ka au sa vakatawa tiko kina, au sa kerea na neitou italatala me sa timi ni mission o Griffith. E se bera niu talatala kina. Ena vakasama gona, me dua na timi ni mission me sa na tara na veivanua taucoko ko sa kilai, sa ra kilai ni tiko kina na gone ni Viti. Ena loma tale ga ni rua na yabaki sa oti, se bera niu talatala, keimami a cakava kina dua na neimami solevu. Keimami solevutaka kina me dua na basi ni mission. Ena loma ga ni dua na macawa keimami kumuna rawa kina e 72,000 ko e voli kina na basi ni lotu. Io. Sa tekivu tale ga i kea na cakacaka ni neimami veisiko. Dua na vanua e rogo ni sa ra tiko kina na gone ni Viti, keimami sa saga me keimami veitaratara kina, se dua na vanua era sa qai tau, era lako mai kina na gone ni Viti, keitou sa sasaga me keitou lako kina. E so na vanua e 10 na aua na draiva. Sa dina. E so na vanua e 7 na aua na draiva. Lako tiko na veisiko, me ra talevi tiko kina na noda gone. Dua na itikotiko keitou a sikova na mataveitokani Griffith. Ena gauna au se vakatawa tiko kina mai Walgett, eratou le ono na gone ni Viti eratou tiko kina. E dua na ka levu keimami dau cakava tiko na mission team qo. Keimami semati keimami kei na Multicultural Society, community i Griffith. Ni keimami dau vakarau lako ena mission, keitou dau veitaratara, ratou dau veitaratara ratou na neitou tabana ka ratou sema tiko kina na neitou community ke. Ena vuku ni donation mai vei ira na lewe ni vanua o Griffith, lewe ni community. Ena gauna ni batabata, o ira era yaco mai na gauna ni batabata, e dau totoka sara na veivuke e lako mai vei ira, na isulu ni katakata, na iyaya ni moce, na iyaya ni kana, na iyaya ni tauyavu. Sa qai neitou cakacaka, sa qai neitou itavi keitou me keitou voli kakana ka kauta vei ira. Ena veitikotiko taucoko oqo, oqo na ka keitou cakava kina. Nikua sa tarai sara, sa duri kina ko Dubbo, lai duri sara ko Swan Hill, Sa keitou tara qo na yasayasa vaka-Victoria, sa sega ni tiko ga e New South Wales. Keitou lako sara, keitou lai tarai ira na gone, sikovi ira na gone ka ra tiko mai stall, ka ra sa vakaitikotiko mai Ararat na gauna qo, Victoria. Ni keimami dau lako na timi ni mission i ke, e lako tiko na basi ni lotu. Kevaka e rawa niu tabaka yani na basi ni lotu mo ni raica, ena rawa beka meu curu ga i tuba meu veisautaka na itaba qo. Io, donu vinaka, turaga italatala. Me vaka ni kila qo sa mai kele tu e dua na tolo ni gaunisala ena ilakolako ni bose e vula vou ka keimami na lai sota kina ki Wagga Wagga qo. Sa dina. Isa. Io, keitou kele toka qo na dua na tolo ni gaunisala, baleta ni 202 na kilomita. Me keitou, meu sema yani qo. Vinaka sara vakalevu. Na basi ni lotu ko keimami a volia qo. Sa dina, sa totoka. A toka kina na ivakatakilakila lotu Wesele. It's a Methodist Church in Fiji, Griffith. Sa toka ga kina qori na ivakatakilakila ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ka keitou sa gole sara tiko qo. Na basi qo, keimami sa qai dau kauta vakayagataka ena nodra sikovi tiko na noda gone ka ra lako mai Viti ena veiyasayasa voleka, ka baki voleka toka i Griffith. Vinaka sara vakalevu, turaga talatala, na nomuni italanoa toka mai vakamatata vei keimami ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kemuni sa qai sema tiko mai na Radio Bula Duavata, keimami kidavaki kemuni. Keirau veitalanoa tiko vata kei turaga na italatala, turaga Yanu, talatala Moape Siganisucu, mai na koro vakaturaga Maloku, mai Moala, mai na Yatu Lau. Sa totoka na italanoa, tekivu ga mai Griffith, Juni, mai Wagga Wagga, qo sa lako sara yani na vanua ni Pateta, mai Hillston, mai Dubbo, mai Walgett, Walgett. Au a vakabula mada ga yani vei dua na noqu brother, cauravou ni Naqarawai mai Namosi. Au vakabauta ni tiko mai Walgett, dau qito tiko na Walgett Rams, bula vinaka brother Karawa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Au rogoca, kevaka e donu na nona vakamacala o talatala, o kemuni dua vei iratou na ono dou sa lai mea tiko yani Walgett ena gauna oqo. Eda veitalanoa tiko ga ena vuku ni cakacaka vinaka ni Great Commission, e? Da kila vinaka na iratou na apositolo, e tukuni vaqo, tekivu i Jerusalemi, Jutia, Samaria, till the ends of the world, e? Eda vakavinavinaka ni se tomani tiko ga ya mai vei turaga ni talatala Moape kei iratou na nona matatimi, oya ni veivakalotutaki, nodra sagai mera laki vakacokotaki o ira na wekada ra gole tiko ena NEC. Au kila ni noda vanua lomani o Viti, ke da qai tubu cake ga da sa susu tu ena loma ni lotu, e. E levu na gauna dau lai kamusu koso na vakasama ni da sa lako mai na veivanua lelevu. Eda sa mai tu kina, vaka me sa da guilecava vakalailai na lotu era tauyavu mai kina o Pu, o Tua. Tou sa vako, tou sa mai logologo vinaka e vanua i ai. Tou sa toka mada ga, veitalia kevaka eda vakavinavinaka ni so era solia tu na nodra bula, era tomana tu na cakacaka vinaka ni teivaki tu ni lotu. Da rogoca qo sa ciwa sara mai Griffith, eratou sa reach out sara yani me yaco i Swan Hill, vakatalega kina mai Victoria, e Stawell, e Ararat, ena gauna oqo. Turaga ni talatala, o ni vakaraitaka tiko qori sa ciwa taucoko ya, o kemuni ga o ni sa veiqaravi tiko kina vakaitalatala ena gauna oqo mai Griffith, se vica tiko na nomuni vakatawa se qase o ni sa qarava vata tiko na ciwa ko ratou sa okati tiko mai qo na tabacakacaka levu o Griffith. Vinaka, na veitikotiko taucoko oqo. Eda kila ni, me vaka ni vakaraitaka toka, e sega ni dua e lako mai Viti me sega ni kila na lotu. E levu na veitikotiko eso ka ratou sa duri qo. Eratou lewe ono sa ratou mada ga na veitikotiko qo. Eratou kina na ivakatawa yaco mai Viti. Sa dina. Ko e sa rawarawa sara kina veiqaravi, e? Io, na neitou sasaga tiko vakaukauwa na nodatou i ke, ena nodra tarai, ena nodra sikovi ga me ra me sagai me ra vakaduria tale na lotu ko e rawa na gani me maroroi ira. Baleta ni sa rui veiyawaki, ya ga na ka e qaravi tiko ena vanua, ena loma ni tabacakacaka oqo, e. Sa yaco sara ki Shepparton. Shepparton, ia. Ia, me ni tarai ko Walgett. Ko Walgett eratou tiko kina qori ko Bara, Bara. Io, Bara, Bara. Bara. Io, Laitia. Laitia, io. Vasuvasu ni Oneata qori. Vasu i Oneata, io. A susu mai Gau. Qori. Io, sa dua na gauna talei ya. Dua na gauna talei ka dua na ka na kena talei, na talevi ira tiko. Me vaka ni da lako mai na dua na vanua eda vulagi kina. E dua na ka eda dau rawa ni da taukei kina ni so ni da vakataukeitaki. A dina sara. A vanua ka vakaloloma ni da lako mai, me qai sega tu ni dua e wekada. Me da mai lako duadua voli. Ka so a gauna, ka levu, levu, levu era mai curi tale ga ena draki ni bula ya. Ni sega ni, e sega tu na veitokani vinaka. Me ni bau dau mera vakadeitaki tu kina. Koya na vuna keitou cakacaka, e cakacaka sara tiko ni vakaukauwa na nodatou tabana oqo ni lotu Wesele e Australia. Ina nodra talevi vakavakusarawa. Ka me vaka ni sa rui levu na vanua oqo, keitou mada ga sa vaka e bera na nodra tarai e levu sara na vanua ka ra tu kina na gone ni Viti. Ka me vaka tale ga sa tamani vanua vakaitamera ga Australia. Ia, dina sara. Turaga ni talatala, mai na ciwa na, au kaya Griffith sa veilevu toka kina na turaga marama ni Viti ni sa tiko kina. Mai na ciwa, o ratou na, au rawa ni vakatoka toka o ratou na veitikotiko lalai. Vei iratou ko e veilevu toka kina na concentration ni gone ni Viti. Hillstown, Dubbo, Walgett, Swan Hill, mai Ararat. Sara, o ratou lewe vica tiko na siti lelevu, ka ra sa lewe levu sara toka ga na gone ni Viti ra tu kina. Ka mai Dubbo, mai i Wagga, i Junee, i Shepparton, ka vaka kina ko Swan Hill, mai sa qai tiko era veitikotiko ka se sega, era sa qai tekivu tabili tiko yani kina na gone ni Viti. Era se lewe lalai sara me vaka i Forbes, mai Hillston, ko Parkes, era sa lewe levu tale ga na gone ni Viti era sa tiko kina. Ka so tale na itikotiko era tikotiko, era sa qai tauyavu tiko, era tauni lalai, e? Ia, io. Turaga talatala. O ni vakaraitaka tiko yani o Griffith e lai tauyavu vei ira na dauqito rakavi. Au raica e lai levu tale ga na gone ni dauqito rakavi sa ra lako tiko yani ena veivanua ena countries, kei Australia. Bau so tale ga na dauqito rakavi era tiko na veitauni lalai qo? Vei ira na, vei ira na, ko ratou na ciwa qo. Mai Dubbo, eratou tiko kina e so era gone dauqito mai Viti, ka ra sa mai lili tu kina. E so beka, e dua ka Fiji rep tale beka ga. Au sa guilecava na yacana, gone ni koro, Vilisoni. Io. O Vunibaka e tiko qo ina koro koya keitou mai Kolo, kele tu kina qo. Marika Vunibaka. Mai Griffith e se tiko ga kina dua tale ga na nodatou gone ni Yasawa, Seru Rogo. O Joe Tora e tiko mai Junee na gauna qo. Ka vaka tale ga kina vei iratou na veitikotiko ka ra sa mai tauyavu tiko qo. Au se sega mada ni rogoca me dua na yaca rogo e lako mai Viti, ena lako mai vakacakacaka. E dua ga na ka au taura rawa. Ni vaka e bula cake tale na rakavi ena veikorokoro qo ni ra sa tiko na noda gone. A dina. Ka era kai valagi, kai Australia, era bau so tale ga e dau ca tu uludra na qito. Ni ra mai raica na contribution levu era vakayacora na noda gone sa dau era taleitaki sara kina vakalevu. Sa dina sara, vakavinavinaka tiko vei kemuni, talatala, Moape Siganisucu, ena vuku ni nomuni talanoa toka mai. Au vakabauta ni o ni gole tiko qori ena vuku ni Bose Vula Vou, ka vakayacori beka mai Wagga Wagga, kevaka e donu. Au vakamalo tale ga yani vei turaga yani, Laveti Bale Suva, kei kemudou taucoko sara dou sema tu mai, mai Wagga Wagga kei na veivanua taucoko sara mai Australia. Au vakabula tale tiko ga vei eratou na matailawalawa nei Marica Lalaga Vesi. Vakavinavinakataki tiko vei kemuni taucoko sara na noda mai Australia. Sa da vakavinavinaka, sa vakayacori tiko na teivaki lotu. Kevaka o tiko dua na veivanua volekata ya, o sa tolotu tiko, Siga Tabu yalovinaka. So gole yani dua na itikotiko ya, sa vala tiko kina na lotu. Au vakavinavinaka ena vuku ni talanoa ni sa vakaraitaka tiko turaga ni talatala ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni veiqaravi. Ia, na Bose Vula Vou, au a raica tale tiko ga dua na itukutuku a vakaraitaki tiko mai, na Bose Vula Vou, Bose Vula Tolu, na veimataqali, so na lotu cokovata ni dau vakayacora, dau vakayacori vakavica. Ko mani, sa bau dua mada na nomudou lotu cokovata, na Ciwa vata kei Griffith, na nomudou tabacakacaka levu. Dua sara ga keitou sa lako tiko kina qo, na neitou Bose Vula Vou, keitou dau qarava vakaveivula tolu, baleta ni sa rui veiyawaki. Me keimami sa sota vakava ena loma ni dua na yabaki. Vaka me sa, vaka ga Bose Vula Tolu dau vala mai Viti. Io, ia, keitou se Bose Vula Vou tiko ga baleta Bose Vula Tolu era qarava ga talatala qase. Talatala qase, ia, ia, ia. Sa mani keitou nanuma, baleta yawa ni tiko vei tikotiko ka tiko. Sa me keimami sa sota ga na veivula tolu. Na veivula, sa rawa ni keimami Zoom ga vata kei iratou na veitalatala, vei iratou na veivakatawa kei na tuirara. Me keitou Bose Vula Vou kina, keitou qai dau sota na veivula tolu. Koya keitou sa lako tiko kina qo, me keimami lai sota taucoko ki Wagga Wagga. Me vaka ni sa ciwa tiko na itikotiko, keitou na sota ga vakava, me sa rau na dau host e rua itikotiko rau bau veivolekati. Sa dina. Me host kina, a neimami sota vakava ena loma ni dua yabaki. E qo sa iotioti tiko ni neimami sota. Ke bale host qo, o Wagga Wagga kece rau host i ei. O Wagga Wagga kei Junee, e rau, e viavia 30 beka ga kilomita na kedrau veiyawaki. Sa dina. Wagga Wagga vata kei Junee. Ia. Ia. Ko Griffith e rau dau host tiko vata kei Hillston. E rau veivolekati. Ia. Ko Dubbo, ko Parkes, ko Forbes, e ratou veivolekati. Ko Swan Hill vata kei Shepparton, e rau bau veivolekati toka. E sega ni kena qo ni veivolekati me, e se veivolekati tiko na 200 na kilomita. Kilomita. Ia, ia. Isa. Na wale sa, a mani keitou bosea me sa dua neimami sota me rua itikotiko me rau host. Sa talei vei au ni vakasarava tu na veika era cakava tiko na gone. Ena nodra sega vakadua ni bau, na nodra dina ni sa mai ra tu ena vanua oqo. Ka dua na tikina levu dau wasea tu vei ira na cakacaka mana nei Laisa, ena nona lutu na imatau ka ena nodra sa vinakata na luve ni parofita me ra sa toso, au dau vunautaka toka vei ira. Qo na bula ni veivakatorocaketaki, development, era sa kaya o ira, sa lailai na noda itikotiko, e yaga meda sa toso. Kaya ko Ilaisa, vakasama vinaka vei au qori. Ia ni lako, a kaya ra qai kaya. Sega, kemuni mo ni lako tiko ga vata kei keimami. Ena cakacaka ni nodra vinakata me ra sa toso, me ra veivakatorocaketaki ya, qai lai yaco kina na vakacalaka ni kena lutu na matau. Ia ka kalougata na gaunisala era a muria me vueti cake tale kina na lutu dromu ya. E dua na itukutuku qo, e dau tukutuku vinaka tu vei au. Meu vakadewataka vei ira na noda gone. Eda sa toso mai qo ena cakacaka ni noda gadreva na veivakatorocaketaki. Ia meda dau qarauna ni dau tiko, yaco tale ga kina e levu na vakacalaka. Ia, meda kila na cava meda cakava tale ni gauna e dau yaco kina na vakacalaka. Koya e dua na itukutuku levu tu vei keimami nikua, ki Griffith, ena tabacakacaka o Griffith. Ni keimami sa lako mai ena vuku ni bula, ni neimami saga na toso cake vakavuvale, na bula toro cake, na vuli vei ira na gone, vei ira na mai Viti, me ra bau vakila na, ni dua tale na ivakatagedegede, se na development ni veibula yadudua vakavuvale, vakaitikotiko. Sa dau ivunau levu tu i ke, baleta e dua tu na ka levu qo na tiko veiyawaki vata kei ira na vuvale. ni ra tu mai Viti, me da dau qarauna na cagi ca e dau ceburaka mai na veivakatorocaketaki e rawa ni yaco kina na vakacalaka. Sa qai kaya ko Ilaisa vei ira, kauta ga mai e dua tiki ni kacu qori ko Ilaisa ka mai vakadabera na vanua e lutu kina e matau, ka qai vude, kaya e Vola Tabu, a sa nawa ka ukamea. Qo e dua itukutuku levu ena loma ni tabacakacaka ko Griffith, me na qarauna kevaka na mani yaco na vakacalaka, me da kila na gaunisala e rawa ni vueti cake tale kina. E dua na vuna levu keitou toso sara tiko kina vakaukauwa na tabacakacaka qo ena nodra sagai na awareness, qo e dua tu na awareness program keitou lakova tiko, me na kena valuti, me na kakua ni yaco na vakacalaka. Ia ke mani yaco na vakacalaka, me kila na tabacakacaka na nodra vakavulici na gaunisala e rawa ni vueti cake tale kina na veivakacalaka eso. Vinaka vakalevu sara turaga na italatala na nomuni talanoa rogorogo vinaka ena vuku ni kena vakateitei tiko na itukutuku vinaka me baleta na noda iVakabula ena vuravura da sa tu mai tu kina qo. Kau vakavinavinaka ni sega ni ra lai tu, me ra tu wale tu ga o ira na noda era vakacakacaka, vakavinavinaka tiko na isema bula e semati keda kina noda vuvale, na kena vakararamataki na noda vanua lomani o Viti, era kauta yani o ira na kaulotu taumada. Se vakayacori tale tiko qo, sa sega wale ga ni da tiko ga mai Viti, da vakavinavinaka na veivanua tani tale eso sa lai vakacadravi tale tiko kina na rarama vata ga oya. A vakararamataki kina noda vanua, da lai vakararamataki ira tale tiko na noda. Era sa via boko mai na cina ni ra raica na veicina lelevu. Da vakavinavinaka ni vakadeitaki ira tiko o ira na tamata ni Kalou, a vaka da sa rogoca tiko ena yakavi vinaka nikua. Turaga na italatala, ni daru sa yacova tiko mai na iotioti ni vica na miniti ni nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. E dua tale na ka o ni veitalanoataka se o ni veivakadewataka vei keimami na lewe ni matavuvale levu, keimami sarasara tu yani Amerika ena veiyasai vuravura ena Radio Bula Duavata. Vinaka, au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena porokaramu qo. Talei na gauna sa vakayacori kina vei ira na lewe ni tabacakacaka na veika era sa mai sarava, era sa veika e sa nikua na mission ko e caka tu ena loma ni tabacakacaka. Sa ra qarava sara ga o ira na noda taugone ka ra lako ga mai Viti. Sa dua na vanua vou keimami sa yaco mai na kena itukutuku. E rua na veitikotiko voleka, na veitikotiko vovou ya. Sa keimami veitaratara ga kei ratou na qase, da lai sota i kea. Sa ra yaco rawa tale me ra veiqaravi kei na mission o ira na noda gone ka ra lako mai na program qo. Ia, e dua na ka levu. Kevaka e dua na itukutuku levu, e dua na ka, e dua na dina au mai raica, kau vulica, ka sa rua na yabaki qo noqu, na neitou vakayagataka toka ena nodra qaravi qo. Ena veitikotiko taucoko qo, baleta na ka era misitaka tu, they don't need a pastor, but they need a father and a mother. Qo na role keitou vakayagataka toka me keitou tama ka tina vei ira, baleta qo na ka e misitaki. Baleta ni gauna e lako yani kina na draki ni bula era tu kina, kevaka eda kauta yani na noda itutu vakaitalatala, oi sega, ko qori sa lotu keda kua. Ia ni da lako yani vei ira me na noda itutu vakatama kei na tina, se cava na draki ni bula era tu kina, keda na yacovi ira yani. Era marautaka, era rawarawa tale ga se na vanua i veivanua eso qo, eso na mateni, era lako tu ga, era lako sara tu mada ga mai na gauna ni mateni, ra mai dabe keimami. Baleta ni da lako yani ena itavi vakatama, ena itutu vakatama kei na tina vei ira. Koya e dua na itukutuku levu vei keda na vakarorogo tiko mai. Kila qo na ka e misitaki tu vei ira na noda gone ka ra lako mai vakacakacaka. Sa ra yawa mai vale. Sa yawa mai na ivakasala vakatama, sa yali mai na draki ni bula taucoko ya. Ia, e na vanua e tu kina na lotu i Griffith nikua, me semati koya tale yani ki na itutu ya. Baleta na itutu ya e rawa ni ra, eda yacovi ira vakarawarawa yani kina. Koya beka na itukutuku e gadreva tu o ira na noda gone era dau lako yani me ra vakataukeitaki ena bula vakatama kei na tina. Baleta kevaka da na kauta ena noda lotu, ke matai mada ga, o keda da duidui lotu. Kena karua, eda duidui na vanua, draki ni bula da dui tu kina. So era sa lotu tiko mai, so era se sega sara ga. Ia na gaunisala cava e rawa ni da semati keda taucoko yani kina? Au vakabauta kevaka eda veisautaki keda ga, raica na tama ni gone cidroi. Kevaka me a nona itutu vakatama, me a nona itutu vakalotu, e via dredre vua na lagone me lesu. E baleta ni ko ta ga. Au na ia ga, au na lesu vei ta. Ko beka ga ya na ivakasala vei keda na vakarorogo tiko mai nikua. E levu tale era na tu yani qori mai Amerika, ra lako tu beka yani, ra gadreva tu me ra bau vakavolekati ira tale ki vale, ka sa rau yawa sara. De ya na vanua e rawa ni da tu kina na tabu yani na iTaukei, na tamata lotu tabu yani. Me da semati ira tale keda yani vei ira, me rawa ni ra tei tiko, ka vakalesui tiko ga vei ira na ka dina era kauta mai Viti. Vinaka saka vakalevu turaga ni talatala, bau so vei nanuma tu ena vuku ni cakacaka vinaka, so beka na yacadra era tu qori Australia, ni se bera ni mai cava tiko na nodatou porokaramu ena yakavi vinaka nikua. E so, e cava? E so beka ga o ni via nanuma baleta e dua na sere ni lotu sa na vakaoti kina na neitou veitalanoa. O via nanumi iratou beka so na turaga na vakatawa era na veiqaravi tu qori ena ciwa na isoqosoqo. Na lotu. Sa nanumi ira, au nanumi ira tiko na veiqase kei na tuirara ni veitikotiko eso ena loma ni tabacakacaka. Ka nanumi tale tiko ga kina na tuirara mai Hillston, ena macawa sa oti ka mai talaca tiko kina na nona lewe ni vale, na nona tu qo vakacakacaka. Sa mai kacivi tale vua na Turaga. Ka ko nanumi ira tale tiko ga na veitabacakacaka tale eso sa duri tiko Australia, na tabacakacaka mai Northern Territory, na turaga ni talatala Sakiasi Tawakitini, mai Canberra na neitou iliuliu, turaga ni talatala Pau Liasi Tamulutu, kei na kena ivavakoso. Nanumi tale tiko ga na tabacakacaka o Serene, sa tiko kina o na italatala Peter Bolea. Sa au nanuma me ra bau votai tu ena sere o vakarautaki tiko qori ena tepeli ni veiqaravi. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa koya na noda itakitaki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Turaga ni talatala, keimami sa vakamalo tu yani vakalevu vei kemunu ena nomunu solia tiko na nomunu gauna mo ni mai vakamacalataki kina oya na veiqaravi vinaka o ni vakayacora tiko na tabacakacaka levu o Griffith, ka vakatalega kina e ciwa na isoqosoqo lotu ni sa lai teivaki tiko kina, o ni sa lai vakararamataki tiko kina na cina ni noda Gone Turaga o Jisu Karisito. Keimami sa neimami masu vata ni sobuta tiko na tabacakacaka o Griffith na veivakalougatataki mai vua na Tamada sa cecere sara, na cecebue tu ga drotini ni kena kacivaki tiko na itukutuku vinaka me baleta na nodatou Turaga, nodatou iVakabula o Jisu Karisito. Kevaka mani dua tale na gauna o ni veitalanoa tale mai kina, turaga talatala, dola tu ga na Radio Bula Duavata mo ni na dau talanoa mai kina, o ni vakaraitaka tiko mai kina oya na toso o ni sa vakayacora tiko qori mai na tabacakacaka levu o Griffith. Sa malo vakalevu sara, meu sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Malo vakalevu, malo, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vanua vou i Tamera o Amerika. Dou lewe kalougata tiko.